faafetai a le Nofoa. Ia o le avanoa lenei o se tasi o tatou sui usufono. Ia, tulai mai le sui usufono mo Sagaga 1, se tasi foi o sui usufono matua o le Maota. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maua foi se avanoa o lenei usugafono e fai ai foi se manatu e tusa ai ma le Tulafono Tau Faaofi. Ia, o le ala lea e faatulou ai i le Maota, tulouna ia le Maota nei i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tulouna foi le la tala na atoa i le afio o le Tamaitai Palemia, le Kapeneta, le mamalu foi i Sui Minisita, aemaise foi o le alalatai foi o paia ma le mamalu o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega i le la tala na atoa. Ioe. Ia o lenei foi tala na atoa i le afio o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma sui usufono o le Maota, tamaitai ua tatou faatasi i lenei aso. E tulai atu foi ma le ava tele ma le faaaloalo. E matau foi i lenei taeao o lea ua uma ona paelago paia sa ma faiga. Ae e pei ona oo se tala, tulouna ia le aotelega o Samoa i ona tulaga faalupe, le paia i Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Aemaise foi o le tapuaiga a nai o tatou uso i le motu i Sasae. Ia, o le faalogologo totoa i lenei aso i ona tulaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mai lava i le aso Gafua foi sa faapena ona faatino ai le tatou Pre-sitting ma aso foi ua tuanai atu i le aso Lua ma ananafi, ia o lo o faapena ona faaali finagalo o tamaitai ma alii faipule foi o le Maota e tusa i le taua o lenei foi Tulafono Tau Faaofi lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Auga aute i lau matau, e pei ona i ai le aso Gafua, sa faaali lava le lagona e lagolago le Tulafono e tusa ai foi ma le faamalamalamaina e le Afioga i le Komesina ma le Ofisa i le tulaga ua oo i ai le tatou lola palota foi, po ua tatou taua ua obsolete le tatou lola. Ia, o le system foi ua faapena ona tatau ma onomea ona fai i ai se fetuunaiga ina ia faapena ona sao lelei foi le isi tatou faiga palota e pei ona tatou matau i ai i le lumanai ina ia sao ma atoatoa ma lelei. Ia, o lena foi na avatu ai le lalago a lenei foi usugafono, aua ou te talitonu o se mea ua faapena ona le lelei e tatau ona faalelei, faaatoatoa i lona aotelega aua le agai i luma. O le tele o atugaluga ia sa faapena ona matau atu i le Maota nei, e auga lava o le system ina ia avatu ni lagona ma ni motugaafa e faaatoatoa ai le galuega a le Afioga i le Komesina ma le Ofisa. E le o se mea leaga la, ne i tee le uluga foi i nisi o tulaga e pei i le matau, a o lea ou te talitonu o fautuaga e faapena ona toe timata ai le upega ma silasila totoa i ai le Afioga i le Komesina aemaise lau Afioga i le Minisita. Faafetai foi i le faatulai mai i lenei taimi, aua o mea lava ia e tutupu i tausaga uma foi e latalata i le palota, ia fai fesuiaiga, sui mai le lelei i le lelei tele, ia po o le sui mai le lelei tele i le lelei naua. Ia o le mea lava e tatau ona fai ina ia atoatoa ai le faatinoina o le tatou galuega. Ia, e faapena ai foi la se agaga o lenei foi usugafono e lalago le faamoemoe. O atugaluga e pei ona taumafai atu i ai, ia e faapena foi sou manatu, e le toe faaleoa o lea ua faapena ona tilasaaga i ai le paia o le mamalu o le Maota nei i fautuaga e pei ona tuuina atu, e le gata o lenei itu, aemaise foi o le faigamalo. Sa tatou matau i le aso Gafua, e tele lava foi Minisita sa le mautonu ma aumai foi o latou finagalo, ia o lea ua fetuunai muniao ma fefulisai faalaau mamafa le tofa ma le uta, ia faafetai. Faafetai i lena tulaga pe a faapea ua taunuu i se taunuuga ina ia vave ona pasia le Tulafono Tau Faaofi ma faagasolo loa. O isi fuafuaga e pei ona tatou faalogo foi o tutulai mai nisi o afioga o Minisita ma faapea mai e i ai nisi teuteuga ma faapena ona faasolosolo, ia e le o se mea leaga foi lena mea i lau lea matau. Ae aumai i lumamea nei tatou te filitagaga i ai, ia felafoai ai foi le Maota ma vaai po o le a se mea e aupito sili ona taua ma lelei mo le tatou Tulafono ina ia sao ma atoatoa ma maua le aotelega ina ia nonofo filemu le tatou atunuu e ala i suiga ua mafai ona tatou faia i lenei vaitau. O le agaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae faafetai tele mo le avanoa. Faafetai foi i lau Afioga o lea e te matau atu o lo o maua lava lou malosi e faatino ai ou tiute ma ou faiva aua le tatou Palemene nei. Ia, ui o lea, o le taua mataupu e leai se mea e aiaina ai fua i le mamalu o le tatou Palemene, ona o taua leaga o taua e uso tuofe. Ia manuia Samoa i lana faalogologo mai i le tapuaiga a Samoa i lona aotelega. Ia manuia foi si ou itumalo i lona aotelega i Ofisa Sili o Pulega o si o tatou itumalo, maua le sui usufono mo Sagaga 1. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu, o se tasi foi o sui usufono matua o le Maota. Faafetai lava mo lau tofa fetalai aemaise foi o lou lagolagoina o le faamoemoe ua agai i ai le tatou Malo ma le tatou Matagaluega. Ia malo lava faafetai mo lou finagalo faaalia o lea ua lagia i le Maota le lagolagoina foi o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, a o nisi itu o lea e te tausi mai, ia aua e te popole tuu i le Atua, faamoemoe i le Atua. O mea uma lava e leai e agai uma lava… Tatou te faanaunau uma lava i le Atua ia fesoasoani mai. E le o ni auala foi le Atua, e tapena e le Atua nisi mea lelei mo tatou. O le mea lea, o le agaga lena o le Nofoa, ae faafetai mo le saunoaga. Ia, tulai mai le sui usufono mo Satupaitea.